Wāna he cargo chief agent. O ka hana o ka chief agent, komo oi I nā papale e lua. O ka mea mai kai o ke la. Hana oi makauao he customer service agent. Hey, aloha, hiki ho ke kokua ia oi mani. Mahalo. A o ka papale e lua, hana oi ma ka ramp agent. Oia no ka mea makemake, hiki ke hana na mea e lua. Hauoli no ma ko I ka hana mea like ole. Mai kai ka hana me ka lima. I ko wā li'i, o hele mako ma ka kai hele lawaia, hele ho'ole upena, o ao ko upapa ia'o, ao wau I ka o keiki. Oia no ke ana o ka ola ana, oia no he kanaka o ka aina. Ua komo wau I ka papa olelo Hawaii ma ke kula ki'i, ua nui ko i'ini a makemake a'o I ke mele Hawaii. O he aha la ka mana'o o nā mele makemake wau I Maopopo. A'o ana I ka hula I like me ka uwahine, a'o oia I olela Hawaii. No laila, kokua wau I kona mea Maopopo ana I nā mele Hawaii. Can you see? I can see. Oh, okay. Oh, maybe I gotta make them bigger. O kia laina e lua o ka mea mua o Poliahu I ka hano. It's talking about Poliahu in her splendor and her beauty. O ke la mau mea ua Maopopo wau no ka mea ua hana me ka lima. Aole I no'ono ia o nā mea Hawaii. O ke la komako ola ana o Hawaii ke ia. Aole ke ho'oka'a wale I ka hana me ka olelo. Ke komo oi ka olelo, oi aku ka maika'i, oi aku ka wiki o ka a'o ana. Ai no ka olelo ma ka hana. Yeah, no laila, ma ka hana ka ike.